Tiprasa amchaini school haya khe bo rwngnok belaino hamya, kisik misik, joto nini nok kubai, latrine kwrwi, kwbangma master kwrwi, omo hai khe jwngjalo tabukbo tongwi tongkho o Salthang amchaini school o. Tini thangwi naikha Mandaini MLA borom gwnang Swapan Debbarma, YTF ni working president Jiten Debbarma. Sorkar thango phaio, hai phano o nok, o rwngnok tabukbo swlaijak ya kho. Oboni bagwi belaino kamini lukurok kha nangwi, dukhu nangwi tini chini borom gwnang MLA Swapan Debbarma no tini ringhorkha. Nai naidi o mangpili bo norokno tamo sa chini MLA borom gwnang Swapan Debbarma. Puilano chwng oro o Poschim Devendra Nagar VC o thangkha. Aro thangwi kam hamya kok salaikha, VC ni chairman tei panchayat secretary rok bai kok salaikha, aro thangwi visit khlaikha. Aroni je nangmani je bongni problem aborok khwnai phaikha. Tabuk chwng aboni pore hwnkha hwnkhe Purbo Devendra Nagar, abo khe gaon panchayat. A panchayat o bo hapkha, aro panchayat hapkha khe ang saimankha, ang swkango school visit khai thangjak, aro Tripura Loko Sikhaloi High School. Abono twi bo kok sakha, aboni repair tepair lama tama twi bo kok salaikha. Bwswk agokman chwng agok lainai, omo hai visit khlainai chwng note rok bo khlaijak ebong note rok bo pathogwi tongo. Tabuk khai chwng oro bo, chwng oro Bigudas Bari VC. Aro bo chwng hapkha, aro habwi panchayat secretary deke phaimani pore oro bo Bigudas Bari High School oro phai sokphaikha. Bo high school o phainai kaisa high school, dalan rok bo kwkak mwkak phai nukphaikha. Oro phai nukphaikha chini latrine, oro o latrine rok bo hamya, latrine toilet hamya, cherai rok ni khina swtwinani problem, tai twi je stock khai narwkmani o twi rok ni bo abo temon subida kwrwi, repair nangwi tongkha, kitchen tongo, oro dining hall kwrwi, hinkhe oro repair, praino repair nangwi tongkha. School nok rok repair nangwi tongkha oro bo. Tai se oro bo headmaster bai malai kok salaimani. Headmaster sao obo English medium khaikhe kaham wngnai hinwi kok samani. English medium tangwi kaham wngnai hwnla tabuk to net jug, phek jugo jotono English medium o khaprum laio. Bangla medium rogo aswk borok rok thanglailiya. Aboni bagwi student komikha oro bo, 72 jona tongo, 72 jona student. O 72 jona student kaham no borok je student tongmani borok kaham khe no pori tongo. Teacher rok borok kaham no, teacher rok oro je phwrwngnai rok jotono science ni, English ni teacher rok jotono oro tongbaio, kaham no phwrwngwi tongo. Ar madhyamik o pass khaima bo oro kaham khe no pass khailai tongo. Hwnkhe borok pathok laijak, oro committee rok bai achuk laiwi nai, master rok achuk laiwi nai, oro meeting khlai laiwi nai, resolution swnamwi borok pathokjak, obo jahate English medium rok wngthung. Ang bo chesta khaino ani bisingtwi ang MLA hisabe ang obo Jehetu Mukhyamantri ni thani tabuk education tongmani ba ang Mukhyamantri ni chithi swinai. Obo doti doti bongni je resolution rohormani no doti accept khlai thung, doti obo rinani wngthung, English medium khlai thung, ang bo chesta khlainai. Ar oroni je school ni oro boundary rok, prai no boundary rok bo hamthaliya, omo hai rok wngwi tongkha. Aro cherai rok ni thwngjaknai, akuljaknai, amorok bo jemon wngkha kwrwi, o school no twi nai chwng kok sanai, tam khlai manai.